Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Dan di video kali ini saya akan berikan salah satu resep tanaman obat keluarga. Dan konten kali ini adalah permintaan dari salah satu subscriber aku yang kebetulan pada saat ini mengalami gejala tersebut. Oke, jangan kemana-mana teman-teman, tetap stay tune di channel saya. Oke, simak video berikut ini. Baik teman-teman, jadi bahan yang saya gunakan untuk meredakan flu dan batuk adalah kencur dan gula merah. Nah teman-teman, kandungan yang dimiliki kencur ini adalah mineral, pati, serta minyak atsiri. Nah di dalam kandungan ini, manfaat kesehatan yang bisa diambil dari kencur adalah dapat menjadi obat diare, masuk angin, flu, sakit kepala, serta keseleo. Tetapi salah satu manfaat yang paling dikenal masyarakat adalah kencur ini digunakan sebagai obat batuk. Oke, baik teman-teman, jadi kenapa saya menggunakan gula aren? Nah, salah satu manfaat dari gula aren ini adalah meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Nah, di dalam gula merah ini mengandung kandungan nutrisi yang berfungsi untuk melancarkan peredaran darah. Nah, ketika peredaran darah lancar, maka fungsi dan kinerja organ tubuh pun akan menjadi lebih maksimal lagi. Nah, dengan meningkatnya sistem kekebalan tubuh, maka tubuh akan dapat melawan berbagai virus, bakteri, kuman penyebab penyakit lebih kuat. Jadi, teman-teman tidak mudah sakit lagi.
Baik teman-teman, semoga videoku bermanfaat dan see you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.